got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session, if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. You got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. You got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a cocaine. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Es el combate del siglo, así que mejor respiren. No hablo de Floyd ni McGregor, hablo de Goku y de Jiren. Aquí se detiene el tiempo si sus miradas se miden. En el torneo del poder son ellos los que deciden. Llegó el momento, te cae una gota de sudor. Marca al principio como el sonido grave de un gong. Con un simple Kame no cede, aunque es normal que lo prueben. Y un Super Saiyan le hiere, Jiren infunde terror. Le sobra aquí, sigue inmóvil y más frío que el hielo. Ni se inmuta al Super Saiyan God, lo para con un dedo. Le baja el ego, ni lo mueve un centímetro del suelo. Que empiece el duelo, agárrense, hasta ahora no era más que un juego. Se parte el cielo, por fin se muestra el Super Saiyan Blue. Los combatientes analizan lo que tienen enfrente. Tras la pantalla, sé que estás
sorprendido hasta tú, pero Goku no es rival ni con el Kaioken por 20. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. La batalla parece que va a llegar a su fin. Es la sentencia, por muy poco no lo saca del ring. Con ese rostro impasible, Jiren parece invencible. Sus golpes invisibles que no solo no ve Krillin. Vuelta al estado base, necesita un corazón puro. Del universo 7 solo Vegeta se hace el duro. La Genki Dama se las de ya depende el futuro. Jiren la deja crear porque él está más que seguro. Aunque la devuelve fácilmente, es evidente que se encuentran en niveles totalmente diferentes. Goku expresa de su propia técnica y técnicamente no hay descalificación. Si su misma acción es la que le da muerte. Virus sigue incrédulo, Zeno sorprendido. El ki de Kakaroto ha desaparecido sin más. De golpe todo empieza a temblar, aún no hay nada decidido. Se oye un ruido y se ve un aura, Goku se vuelve a alzar. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. Momento épico, tengo el vello de punta. Su mirada es plateada, ahora la seriedad despunta. Su aura y su velocidad, admiro su tenacidad. Debido a la igualdad tan repentina de ambos, ahora todos se preguntan qué pasó. Si gastó la última gota de energía, pero rompió el cascarón, su convicción no se rendía. El Ultra Instinct no es algo que se ve todos los días. Es cuando el cuerpo y la mente están en completa armonía. Es un estado difícil de alcanzar hasta pa' un dios. Nada precede al combate que hoy vemos entre estos dos. Goku está irreconocible aunque aquí no todos son pros. Todo el calor que desprende también puede ser su adiós. Determinante cada ataque que ahora lanza es atroz. Será este el límite, parece cada vez más feroz. Podrá dominar un estado que por ahora es limitado. Parece que el resultado por el momento es precoz. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. ¿Cómo acabará? Nos tienen emocionados, dime quién vencerá. Todo parece estar claro, nadie se rendirá. Aunque la balanza esté a un lado, solo queremos más. Soy los fans de Dragon Ball gritamos. Bienvenidos al combate Ultra Instinto. Goku versus Shaggy Rogers. Para el que no me conoce, yo soy Shaggy. Tengo una serie antigua que es más vieja que Miyagi, ya lo sabes. No me importa que sepas artes marciales, porque a mí no me impresiona ni un poquito que tengas abdominal. Y eso que yo estoy delgado, todo el mundo impresionado. Con la fuerza y el poder que todo este tiempo he guardado, he desatado mi poder ilimitado. Han intentado calcularme con un medidor de ki, pero ha explotado. Tú no eres rival para mí, ni en Super Saiyan Blue, ni en ningún otro modo Saiyajin. 1% de mi fuerza podría matar a Pooh. En cambio a ti te mata hasta mi perro Scooby-Doo. No he muerto ni una vez, en cambio tú cientos de veces. Soy el dios que la galaxia y este universo merece. Ya controlo el Ultra Instinto. He matado a Thanos, pero incluso sin su guante mi nivel es infinito. Para matarte a ti no tengo que mover ni un dedo, ni un chasquido a mí me sobra con un simple parpadeo. Los humanos no comprenden mi poder sobre el terreno. Soy un dios para este mundo, incluso para el que es ateo. Yo ni pregunto, gano y punto. Soy más fuerte que Jiren con Goku fusionados juntos. No te miento, vete a la sala del tiempo, pero ni 1.000.000 de años allí dentro superan mi entrenamiento. Escucha Shaggy, tú solo eres un pamplinas. Para enfrentarme a mí necesitas disciplina. Si me pongo enfrente te escondes tras la cortina, porque tú eres un miedica mentiroso que corre por las esquinas. Me hace recordar a Freezer, así que mejor camina. Eres como un señor mayor que trabaja en las oficinas. La leyenda alimentaron y tanto se vino arriba que ahora piensa que domina en
incluso mi propia doctrina. ¡Qué egoísta! De un solo Kame puedo matarte en la pista. No me insistas que me vas a conocer. Goku. Puedo reunir las bolas de dragón a mi merced y con un simple deseo hacerte desaparecer. Y puf, te gana a ti hasta Minicel. Me gusta contarle chistes pero estoy siendo algo cruel. Con su cola estoy seguro que te querría absorber, pero estás tan delgaducho que no das ni pa' comer. Siempre quedo primero, no me importa el lugar ni qué torneo. ¿Acaso no entiendes que poseo sangre estallan en mis venas y peleo? Significa que no importa tu nivel, sea cual sea lo supero. De un golpe te mareo, la única forma que veo que consigas ultra instinto es que te tiñas todo el pelo. Te estoy tomando el pelo pero nunca mejor dicho. Vete con tus colegas y no salgas de tu nicho. Está bien, llámame Shaggy, pero Shaggy Rogers. No quiero verte llorar cuando este Big Bang te arrolle. Tu Genki Dama es un insulto inmenso. Si desato mi poder, reinicio todo el universo. 1000 veces consecutivas soy peor. No dejo nada con vida, eso no lo hace ni el dios de la destrucción. A buenas un bonachón, pero a las malas yo soy más aterrador que 2 planetas después de su colisión. Mira Shaggy, yo he dejado planetas rotos. Si no me temes como Goku, temerás a Kakaroto. Si no pudo conmigo Freezer, Célula y Bubú, mucho menos va a poder un tipejo como tú. Porque la verdad es que luchando contigo no pierdo otra cosa que tiempo. No necesito de salas, siempre estoy en forma, yo sigo contento. Me dejo llevar por aquello que siento, mi instinto nunca se equivoca. Si llevas la fuerza por dentro, será que la pierdes cuando abres la boca. Ok, crono, players, el zombie boy. Si eres zombie, dale like, pon más comments y suscríbete. Si eres zombie, dale likes, pon más comments. Nino. Una ventana de 70 centímetros para ver.